So the message I want to preach this evening is titled to come to Jesus for your miracle. イエス様の、奇跡の時かな。Come to Jesus for a miracle. そのイエス様のところに来ることによって奇跡があります。 You may be doing business. もう皆さん仕事をしているかもしれません。 You may be working for somebody. 何か問題があるかもしれない。 In your family, you may be asking, I need a miracle. 私は家族に奇跡が必要だ。 And where is the miracle you don't know?もうその奇跡の内容はよくわからなくても、どうして奇跡が起きるかわからない。But inside you, でも皆さんの心の中に you are expecting something. 何かをその期待しているとき、よく心の中のことはよくわからなくても、But I'm here to promise you, 約束しますよ。That our God is a big God.私たちの神は大きな神だ。Who will satisfy your heart? 誰が皆さんの心を満足させるんですか? And give you more than you are expecting. 皆さんの Amen. Amen. I have to change for a little time. A lady have to translate now. Amen. Amen. So that he will be doing his job. Amen.Amen. So, as I said before, you may be expecting that miracle and you don't know what it is. 皆さんの中で奇跡を求めておられる。でもどういうものかがわからないかもしれません。And you don't know how it will come to you. そしてどうやって受け取るようになるかもわからないかもしれません。But inside you, でも皆さんの内側で you know that you need something. 何かが必要だということを何となく感じているかもしれません。Even your husband could not satisfy that. そのことをご主人は知らないかもしれません。Even your wife would try all she could do, but could not satisfy that. そしてあなたの内側のその問題をあなたの奥さんは満たすことができないから。なぜならばあなたの内側で何かに渇いているからです。 But before I give this message, でもこのメッセージを語る前に The Lord is ministered that we should pray for this nation first. 主イエス様ご自身があなた自身の内側をのために働きたいと願っております。ですからこの日本のために皆さんで立ち上がって祈りたい。 We want to pray for this nation. この国のためにまず最初に祈ります。 Because this is our nation. なぜならばこれが私たちの国だから。 And we love this nation. そして私たちはこの国を愛しているからです。 We love this nation. そして私たちはこの国を愛しているんです。 We are going to pray for this nation. ですからこの国のために祈りたいと思います。 For the mercy of God to the saints. 神様ご自身が送られているメッセージを、so、I want to pray. があるので As I pray, you can pray along. 私が祈るのに従って皆さんもどうぞ祈ってください。 But don't pray for yourself. でも自分のために祈らないでください。 But pray for this nation. この国のために祈ってください。 You may be looking at me and say, Are you a Japanese? Yes, I'm a Japanese.私を見てあなたは日本人なんですかと思うかもしれません。そうです。私は日本人なんです。なぜならば私はこの国の日本に住んでいるからです。日本人だよ。ですから私は日本人です。 I'm a Japanese. Praise God. So I'm going to pray for our nation now. から主に感謝します。私はこの日本のために、私の国のために、この日本のために祈ります。So I want to pray, God have mercy. どうぞ神様あなたの憐れみが恵みがあります。 As I pray, pray along with me. どうぞ皆さんも一緒に祈って。 And God will answer us. そして神様が答えてくださるのを見ましょう。 When the earthquake happened here in Japan, when the earthquake and the problem of Yes. 日本において地震が起きて、津波が起きて、問題が起きたときに、 I traveled to Iwate.私は岩手まで行ったんですけれども、 we went to the sea and speak to the sea not to try to come up to eat people again. そして私は海、その時海を見に行って、海に向かってこれ以上ここの民に襲ってくるの、襲いかかってくるなと命じました。そして私は神様ご自身がその祈りを聞き答えてくださったと信じます。 But today, as we have come from different parts of Japan, でも今日は皆さんが日本のあらゆる違う場所から集まってきています。 We are going to pray more for this nation. 私たちはさらにこの日本、この国のために祈っていきたいと思います。
So I want you to open your mouth and begin to ask God to have mercy upon this nation. どうぞ皆さんが心を開い、神様に向かって開いて。Begin to ask God to have mercy upon this nation. この国日本にのために憐れみが下されるように。And ask God to restore this nation. そしてこの国に回復が起こされるように。Because God has created this nation in His own image and after His own likeness. なぜならば神様ご自身が日本のためにイメージを持っておられてそれが始まった。Your own language. 皆さんはご自身の国の言葉で自身の知っている言葉でこの国に憐れみがあるようにどうぞ今心一つにして祈ってくださいイエス・キリストの皆によってどうぞ一緒に日本を代表してどうぞ神様あなたの憐れみがこの国に下りますよどうぞ神様あなたの憐れみが下りますよどうぞ主よあなたが政府にも手を置いてくださいそして天皇があなたの前に下りますようにどうぞあなたが憐れみをくださいどうぞ主よこの国から解放してくださいどうぞこの国を解放してください主よあなたは彼らを解放するために大きな力がありますこのひどい災害がある中で神様私たちは彼らはどこから力が来るか知らないかもしれませんけど私たちはあなたから力が来ることを知っています、so、Father, ですから主よあなたが憐れみを下してください have mercy, Lord. どうぞ憐れんでください have mercy, どうぞこの国憐れんでくださいそして解放してくださいどうぞ回復させてくださいこの国を回復させてください神様あなたは全世界にあなたの道から表す方です Father, the world is waiting for Japan. あなたの言葉を日本は待っていますAnd Satan wants to destroy the nation that you have made by your own. あなたがご自身のイメージを持って作られたこの国をあなたが回復させてくださいどうぞ憐れみをください Every important idol in this nation. この国にある一切の偶像 That's causing problem in this nation of God. この国に問題を起こしている偶像 I nullify and I destroy their power in the name of Jesus.今イエス・キリストのその道からに Father, suicide, そして自殺を促す霊を suicide, 自殺を促す一切の悪霊今イエス・キリストの皆によってその力を打ち砕くイエス様のお名前によって打ち砕く、no、この国に一切自殺がなくなります聖霊様どうぞ助けてください神様ご自身が作られたイメージがありますからその通りになりますようにどうぞ神様ここに来て助けてくださいどうぞこの神様この日本を解放してくださいそしてこの国に救いを今宣言します、うん、この国が本当に神様あなたを見出すならば本当に一番になることができることを感謝しますうん、世界で本当に一番の技術を持っている国ですけれども神様あなたが持っているイメージがありますからどうぞ日本人のその国民の目を開いてください天のお父様どうぞ彼らに語りかけてくださいそして彼らを変えてくださって新しい命を生きることができますようにあなたがこのセミナーをニューライフジャパンに与えてくださって実際に日本に新しい命がもたらされるように今イエス・キリストの皆によって祈りますこのひどい災害が起きていますけれどもどうぞ聖のお父様あなたが御使いをその地域に送ってくださいどうぞイエス様あなたの御使いがそこに敷かれますようにそして聖なる癒しが神様あなたによる回復がもたらされますようにどうぞこの国を立て上げてくださいFather, this problem of radiation, oh God. この放射能の問題がありますけれども主はあなたにしかここを回復させることができません So, Father, we pray thee, oh God. ですから天のお父様
strength, your mighty hand. どうぞ神様、あなたの手を差し伸べてください。 this plan for そしてこ の, あ の, この原発 の, その、施設にあなたの御手を置いてください。 Have your way, oh God. どうぞイエス様、あなたの道を敷いてください。 Because we have prayed now, God, なぜならば今私たちは祈りましたから。 Answer us and receive your glory.主よ、私たちはあなたの栄光を受け取ることができたと信じます。どうぞ神様、あなたの民をここにしておいてください。私のこの祈りをテレビで聞こうが、インターネットを通して聞こうが。Lord, I pray for a double miracle in their lives.その人たちに対して神様、あなたの二重の祝福があるように今祈ります。Wherever you are, receive your double miracle in the name of Jesus. どこに、どの場所にいようとも二重の奇跡を受け取ることができます。Father, the first miracle I ask is the miracle of salvation. まず最初に救いの奇跡のために祈ります。Wherever you are, receive it in Jesus' name. どこにいようともイエス・キリストの皆によって救いを受け取ります。Father, those that are sick.どうぞ天のお父様、病の人のために祈ります。その病の名前は知りません。でも、イエス・キリストの十字架上でなされた、鞭打たれた命の救いのゆえに、イエス・キリストの救いが起こるように今祈ります。どうぞ、敵からの、圧迫から自由になりなさい。精神的な病から今解放されなさい。そして悪霊による、圧迫から自由になりなさい。今この国に自由があるようにイエス・キリストの御名で祈ります。この国に自由があるようにイエス・キリストの御名で宣言します。自由がありますようにイエス・キリストの御名によって。天のお父様、ありがとうございます。イエス・キリストの血潮によってこの国を覆います。イエス様のお名前によって。アーメン。アーメン。Have your seatどうぞお座りください。この御言葉を開きますけれども、マタイによる福音書、新約聖書のマタイの福音書11章28節から30節まで。 As I said before, that the message that I want to pass to the people of God is titledCome unto Jesus for a miracle. まずはじめに、先ほど申し上げたように、私はまず人々がイエス様のところに来ることを望みます。So I want her to read in Japanese. ですからまず御言葉を日本語でお読みします。Matthew 11:28-30. 新約聖書マタイによる福音書11章の28節から30節です。Yes.お読みします。すべて疲れた人、重荷を負っている人は私のところに来なさい。私があなた方を休ませてあげます。私は心優しくへり下っているから、あなた方も私の首輝を負って私から学びなさい。そうすれば魂に安らぎがきます。私の首輝は負いやすく、私の荷は軽いからです。I read in English for those that don't understand Japanese. 英語でお読みします。 Come unto me, all ye that labor and are heavy laden.And I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls. At the same time, we are going to read John 14, verse 6. 次に、ヨハネによる福音書John 14, 6. 14章の、6節をお読みします。Come to Jesus for your miracle. イエス様のところに来て奇跡を受け取りなさい。 You have been wondering, asking where will your help come from? そこから助けが来ますから。 But after this message, there is a solution.このメッセージの後にその結果を見ることになるでしょう。 So please read. ですからお読みします。新約聖書ヨハネによる福音書14章の8節。ピリポはイエスに言った。主よ、私たちに父を見せてください。そうすれば満足します。 Very simple. とても単純なことです。
Jesus says, イエス様ご自身は Come unto me. 私のところに来なさい。I am the way. 私が道です。The truth. そして真理です。And the life. そして命です。No man cometh unto the Father but by me. 父のところには私を通してしか来ることができないと言われています。You may be asking yourself a question.皆さんはこういう疑問を持っているかもしれません。Why must you come to Jesus Christ for your miracle? なんで奇跡のためにイエス・キリストのところに来なければならないんだろう。Why didn't you go to God direct? なんでそこ神様のところに直接受け取りに行ければいいのに。You have heard it in the book of John 14:6. でもヨハネによる福音書14章6節にあります。Jesus Christ is the way.イエス様がご自身が道であり真理であり命なのです。 No person coming to the Father except through him. 私を通してでなければ誰一人父のもとに来ることはありません。 So number one, ですから一番最初に the miracle you are expecting, 皆さんの期待している奇跡は in your life, in your business, in your family, 皆さんの人生にとのために、あるいは仕事のために、あるいは家族のために is at your door.求めているその奇跡はそのもう扉のところまで来ています。 Once you open your heart and say, Jesus, I come to you, help me. ですからその心の扉を開くときに、そしてイエス様のところに来て、どうぞ私のところにイエス様来てください、私はそれを受け取ります、その助けを受け取りますというときに、 For the first time, you may not know what you are doing. そのときには何を自分がしているかわからないでするかもしれませんけれども、 But immediately, joy will come upon you.それを実際にでもする決断をして、実際に行動するときに、たちまち喜びが入ってきます。Because that joy is what you lack for a long time. なぜならばその喜びというのは皆さんが長年の間心で植え替えて求めて待っていたものだから。Again, you have peace. ですから、そして続けて平安が入ってきます。That peace, you cannot buy it with money. その平安はお金を払ってどこかで求められるようなものではありません。You may be here and be the biggest person in the whole world. もしかしたらここに皆さんは何か世界中で一番ある領域で有名なものとして歩いてきたかもしれませんけれども、 I'm sorry, you cannot buy peace with your money. でも申し訳ないんですけれども、 それをお金で買って平安を得ることはできないと思います。Amen. Amen. So, if you need peace in your life, come to Jesus Christ. ですから皆さんが平安を心に欲しいと求めるならば、どうぞイエス・キリストのところまで来てください。You may not know who is that Jesus Christ. 皆さんはイエス・キリストがどのような人かというのを知らないかもしれません。But for a little time, でもほんの短い時間ですけれども、I will explain to you. 今ご説明します。Jesus Christ is the Son of God. イエス・キリストというのは神の一人子です。一人の息子です。He came.Onto this earth, and he was born like us, like me and you, through Virgin Mary. 皆さんと同じようにこの地上に生まれてきました。And he prayed for us. He ministered the word. He did everything. He helped us at the last. 失われた魂のために祈り、人を助けるために歩き奇跡を起こし、私たち同じような歩みをしたんですけれども。At last, we pay him back by crucifying him on the cross.最終的には罪のない状態なんですけれども、私たちの罪を身代わりとして十字架にかかって死にました。Me and you will crucify him. 私たちのために、そしてあなた方のために。But we never know that he's dying for all of us. でもその時には私たち全員のために死んだということは知らなかったかもしれません。We never know that we are pushing him to his own miracle. 私たちは生きている時に、We never know that, know that we are pushing him to his own miracle. その十字架にかけて殺してしまったっていう事実がありながら、奇跡を受け取ろうとしているとは思わないかもしれない。Because the main purpose why he has come is to die and redeem us. なぜならば、イエス様ご自身がこの地上で生まれて生きて、最終的に十字架で死なれたのは、私たちの命が贖われるためなんです。これは買い取られるためなんです。We thought that after killing him, then it's end.死んだら終わりだと思ってるかもしれません。But thank God, after three days, でもその3日後に He resurrected. 神様ご自身がイエス様をよみがえらせました。
Remember, he was on the cross. 実際には十字架にかかっていましたね。And on the cross, he said, "It is finished." そして十字架の上で全て完了したと宣言されたんです。On that cross, your healing is finished.その完了したというのはあなたの癒しの技が今終わりやり終えましたよということです。On the cross, that salvation that you need is finished. 皆さんの必要としている救いの技はここで今しましたよ、し終わりましたよという意味です。On the cross, that business promotion, that business success you are looking for, it is finished. そして皆さんの求めているその事業における成功とか繁栄の技ももう十字架の上で終えましたよ。That's the miracle you're expecting in your life.皆さんが求めているその奇跡の技というのはすでに十字架の上ですもうすし終わってます。 And he was buried. そして墓に埋められたんです。 After three days, そして3日後に he resurrected. 肉体を持って復活しました。 And the power he gave it to us. そして肉体を持って復活されたイエス様はその力を失われている人たちに与えます。 message, ですからこのメッセージを聞いている皆さんは今神様のご自身の一部をもう受け取っていること。 you have the spirit of God in you. 神様の霊を今直接受け取り始めます。 But you don't know it. でもただ自覚がないというか感じないんです、ね、But you have it. でももう受け取っておられます。 It's like you have a new brand car and you don't know and you never know that this car is for you. それはまるで新しい車がそこにあるんですけれども自分のためにそこにあるとは思っていないような状態。 So you may look at us, where is the God? Where is the Holy Spirit?で私たちはキョロキョロして神様はどこにいるんだろう、聖霊様ってどこにいるんだろうって思ってるかもしれない。 You may not see it, 目に見ることはできないかもしれない。 But in your heart, でも私たちの心の内にすでに受け取っています。ですから心を開いて神様来てくださいという時に、 イエス様あなたが来てくださいという時に、 That's イライラ we go. イライラ。その皆さんの持っている心の内にあるイライラがなくなっていきます。Stress, we go. ストレスも消えていきます。 Because God has the power to do it. なぜならば神様ご自身が聖霊を通してやることのできる方です。 And that is why he said, Come unto me, all of you that are heavy laden.重荷を持った人はみんな私のところに来なさいと。 Do you know that sickness is a load? なぜ皆さんは病というのが重荷だということをご存知でしょうか。 Do you know that attack of the enemy is a load? 敵からの攻撃というのも皆さんにとっては重荷なんだということは分かります。 Do you know that business failure is a load?ビジネスにおける失敗というのも皆さんにとっては重荷になっているでしょう。Every time you are fighting with your wife and your family, with your children is a load. 皆さんにとって奥さんや家族やお子さんと戦わなければならない、喧嘩しなければならない、そういうことが重荷になっているということが分かります。Today, Jesus said, Come unto me, all who are heavy laden.ですから重荷を持っている人はみんなイエス様のところ、もう私のところに来なさいとイエス様は言っています。 And some of you, because of the heavy loaded, now you are sinking. 皆さんはあまりの重荷のその重さゆえに沈み始めている状態です。 And you don't know what is the problem. でもなんでこんなに重いのかがわからないであります。 Even some of you, every month you go to a hospital. で毎月毎月病院に行くんです。 And the hospital, the doctor will take money from you and still tell you you don't have problem. で病院に行ってお医者さんまあ、まあ見てくれてお金を取られてでまあ一瞬なくなるかもしれないけどまだ重荷はあるまんまなんです。 You spend your money, but he's telling you you don't have problem. そしてみんなお金払ってそしてお金受け取ってまああなた問題ないよないよねっていう状態になってるわけです。 That means the problem is spiritual matter. でもそれは重荷自体はなくなっていないわけですから。 And God want to help you out now. それは霊的な問題であって神様ご自身にしか解決できなくて神様ご自身に解決したいと願っております。 And that is why God is giving you invitation. ですから神様ご自身が皆さんに来なさいというふうにインビテーション招待状を出しています。私のところに来なさいと。 All that are heavy laden. 重荷のある人はみんな来なさいと。 All means all.疲れた人みんなっていうのはみんなっていうのはみんなです。 Whether your color is black or yellow or white or green or brown, 黒人でも黄色人でも白人でもみんなっていうのはもうみんなです。すべてというのはすべてです。 Come unto me. 私のところに来なさいという。 And I will give you rest.
私が休ませてあげましょうって言って。休みって必要ですよね。皆さん心に安らぎって必要じゃないでしょうか。どうぞ私のところに来なさいと言われています。そして私が休ませてあげようと神様は。あの問題のある人たちのために祈りますけれども、そしてかあのその人たちを通して神様があの歩ませようとしているのを見るかもしれない。 That is Jesus moving. それはイエス様ご自身が働かれるから元気になるんです。 Taking away their heavy load. 彼らの重荷が取り除かれるからなんです。 So you may be here. ですからここに来て carrying your own load. あの自分の重荷を負ってるかもしれません。 Please, I beg you. もうお願いしますから、 Don't go back with that heavy load. その重荷を持ったまま今日帰らないでください。 You have tried all you could do to solve that problem. もうその問題を解決するための努力はもう散々散々してきていると思います。 You have tried all you could do to heal yourself. そして自分自身を何とか癒そうといろんな努力をしてきたかもしれません。 But it seems that nothing has happened. でももうあの残念ながら何も変わらなかったと思うんですね。 Jesus is saying,その領域のためにイエス様ご自身が今私のところに来なさいと言っているんです。どうぞここに来なさい、私のところに来なさい。イエス様ご自身が、私があなたを休ませます。私はクリスチャンじゃないと言うかもしれません。私はあなたの神を信じないという方もいるかもしれません。でも私たちが話している神というのは、あなたを作った作り主、創造主のことなんです。アブラハムの神であり、ヤコブの神である。The only begotten son, Jesus Christ. たった一人息子であるイエス様のことです。Died for us.イエス・キリストは私たちのために死なれたんです。そして私たちのために復活されたんです。そして天に行かれたのも私たちのためなんです。そして私たちをこう天のその家にあの連れ帰ってくださるからなんです。 Two things is compulsory. When somebody died.あの誰かがあの人が死ぬときに2日っていうのは。Either you go to heaven. あそして天あのごめんなさい、そして、まあ、天国に行きます。Either you go to heaven, で天国に行くと or you go to hell. あ天国に行くか、あるいはあの地獄に行くか、もうどちらかなんです、ね、But because of the love of God for でも神様が皆さんを愛しておられるので、 God don't want you to go to hell. 皆さんをあの地獄に行かせたいと思われなかったんです。 Because hell is not prepared for you. なぜならば地獄というのは皆さんのために準備されている場所ではないからです。 Hell is for Satan only. 地獄というのは悪霊のため、サタンのために、悪魔のためにあるところなんです。 So if you are here and you say, I'm going to hell, もし皆さんがここにいて今地獄に行く準備しているところです。 Or whenever you are hearing this message and in your heart you make up your mind that you are going to hell, もしこのメッセージを聞きながら私はもう地獄に行こうかなって思うならば、 Please change your decision. どうぞ今そのこあの考えを変えてください。 Because hell is not for you. なぜならば地獄というのは皆さんのためにあるような場所ではない。 Heaven is for you. 天国こそが皆さんのためにある場所です。Because God Father made it for you. なぜならば天の、 あのお父さんが皆さんを作ったからです。そして神様に敵対する悪魔が皆さんをあの地獄に連れて行こう連れて行こうと必死になっているんです。 But today I will pray for you. でも今日は皆さんのために祈ります。 That the power of God will rest upon you. そして神様ご自身の力が皆さんの上に下ります。 So that power of Satan that is holding you captive.そしてその皆さんをひあの引き戻そうとしている悪魔 の、 の力が断ち切られるように断ち切られるように、皆さんがあの本来立つべき場所に、あるいはあの持つべき考えができるところに立ち返ることができるように。イエス様ご自身が私のところに来なさいとおっしゃった。重荷を持っている人は 全員 And I will give you rest.そして私があの休ませてあげましょうと言ってます。 my yoke. My yoke is easy. 私の重荷をあの首輝きを負いなさいと、私の首輝きは負いやすいんですよって言われてます。 Do you know what God is telling you? 神様が皆さんに何を言ってるかご存知でしょうか。 All those things you are seeing as a problem. 皆さんが見ている問題に思えるようなことっていうのは、 God said, bring it to him. 神様はあのそこに持ってき私のところに持ってきなさいと、 And then, 神様と持ってきなさいと言ってます。 He will give you life.その持ってくれば、渡せば、その代わりに光を与えましょうって言ってます。It's like somebody that carry big this locker.
and moving on the street, and somebody that is more powerful than you is touching you, say, please, I want to help you carry your load. 私たちがこう何かすごいこのような重荷を負っていて一生懸命道を歩いているとします。でも私たちのところに私たちよりも大きな人が来て、あ、その荷物軽いから持ってあげるよって言われているようなものなんです。If I am you, I will start to run now. Say, Father, please take away my own load. もし私があなただったら、もうお父さん本当にこれもう持ってください、持ってください、持ってください、どんどん渡しちゃうと思います。Because sin is a heavy load. なぜならば、あの罪というのは本当に重い荷物なんです。Sickness is a load. 病、病気って本当に重い荷物なんです。Business failure is a load. そしてもうビジネスにおける失敗って本当に重いんです。And that is why you could not sleep in the night. だから夜もうよく眠れなかったりするじゃないですか。そしてあの夜中に、ね、目が覚めてというか眠れなくて、なんか天井をぼーっと見てしまう。そして何にも起きていないうちからもう奥さんに対してなんか怒りがふっと湧いてしまう。そして奥さんは何にも悪いことしてないのになんか怒られてるんです。でもなぜ自分でどうやってその問題を解決していいかがわからないから、なんか誰かに対して やつあったり的にね怒っちゃう。でも皆さんの答えというのはイエス様のところに来ることによって、なぜならばイエス様が皆さんを招いているんです。来なさいって言われてます。来なさいって言われてます。もうその問題を持ってきていいんですよ。もうそのまんまで、ありのまんまで来なさい。クリスチャンであろうとそうじゃなかろうと、とにかく来なさい。もう来ていいんですよ。イエス様の名前によって皆さんに新しい名前が与えられます。彼が助けてくださいます。